Hej, ja sam Andreja. Ja sam Oreš, čao. Vatrogasna zabava, neka čudna priredba, sa svih strana čuješ glas. Tu se pije rakija, tu se jede jajeta, a u sve to čuješ glas. Šampirica toči piše, ispod suknje se miče, pa se opet čuje glas. I u baru lijepo plešu, neke smrbi pa se češu, pa u mraku čuješ glas. I to je to.